Моццул ю йишин даг чохь вешин леррина меттиг аьлча, ас эр дара, меттиг я яц, амма и ша дерриг дог вешин лозуш, чуьра схьаэккхал и везаш лоруш детлуш ду. ДецӀа, бух, марзо, тӀетовжа агӀо, гуттара а шен куьг кховдий накъост хила вехаш верг ву ваша. Даг чохь болу безам дӀабийццал вайн юкъара меттиг, ойхьаза яцахь а, дуьнене кхайкхадала барам а боцуш хьо везаш лоруш вайн хаалахь. Хьо суна ма-хӀоттара лом санна, агӀо хила со ларъеш вочух дӀа. Иштта а со йий хаалахь, цхьанна а дийнахь сайн са кхоор доцуш и хьуна эшча. Хьан сий лардеш, хьан цӀе ларъеш, хьо-м сайн уггаре дечу доӀанехь воьхуш, со ехаш йий хаалахь.